Тимур, İsa Mıçalı بتشعمل يقول لا تشغل قمن سيدة شي مخلق حق الله شناها حتى هالش دار زامسة قوينة أمور مقول والكود أنا بتشعمل از الله تشير بحق الله از الله تعرف شباب وجه بحشنا سيدوش بوشنا سيدي ولي الناس إزردا سيلق باوسنا سيدوش سيلق باوس أصلا حنا شوال أنتور متشع سنجر بتشع سنجر منيسترون حكم هذا خش ناس اللقني يسوى ده شيء سيسا ده سيدو Уважаемые гости, уважаемые приглашенные, уважаемые участники, сегодня в очередной раз меценат Хасиев Алихан предоставил нам возможность в очередную годовщину, мы как знаем, 26 апреля был принят закон о репрессированных народах, провести Кубок Дружбы на территории спортивного клуба Али Ахмад. Сегодня на это мероприятие собрались одни из ведущих шахматистов нашего региона. С нами сегодня присутствуют наши уважаемые старейшины, министр образования, министр спорта Республики Ингушетия, руководитель исполнительного комитета по шахматам СКФО. И мы предоставим им слово и начнем наше мероприятие. Хотелось бы еще раз поблагодарить Харсиева Алихана за то, что он ежегодно проводит этот Кубок Дружбы 26 апреля. В нашей стране, в нашей истории очень много таких вех. И хорошие есть, успешные есть. Есть такие вехи, которые мы должны всегда помнить, чтобы не повторилось этого никогда. Сейчас, с вашего позволения, мы передаем слово нашему старейшине имаму населенного пункта Троицкая. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أما بعد أسمنا والله ما قدرت ميت نودي والله وعشق الردال شيد حدود ويقوم اشتيقير برت دال طابو درجة وكيف كادي ملبا والله تعامل يلش نعم ثانية برت بغيرتش ورسحن ماش باخي تغيرتش خاص ورسوس بغيرتش بطلو شوية توقف تغيرتش وين بخك نسخو يغيرتش ملوش زعميش سجو وقت سجو دال احتبو تحتقو جلوي دحي حلقوش بالوي ديزو يقي مستغل دوتش بقوان دي حلقو دوت الله غيرتر وش الله غيرتر نو وص الله غيرتر وين دنقح اجرج آدرش غلقتر سنبودش بالنق از بوزر از ليل بيخار سنق احيا خار از دقا دورش حاقل ده ناقص اير دق حاقل ديرتش بعد ناقص برتولش شين عمان شو تحال احيستش تحين ويليش وش برت باخر بولش شاش باخر بولش ناقا يغي برت بغيرتر از دق حاقل ده از غيرتر ميل بولش نيخ دال احتو بول قرطان ويوعشق تيتر ار مقادر وحلغر شرشكا ويورت داخل بولنا وعلي خانو قيكي سك حاويتي اشت يمتجي وعشقيت ويتلاتة هن زكون در دقور زامن حلق 91 بدولات صادرس تخن موبوش ابريل بيت ترايا الله اشتناح زكون حطلا سرمارد هدول دلنزد
الزكون دادول دولار الزكون ويستو سشخلر سنساني ويبلخ تحلي ديك خجيل جوي قحي بشخلر ناها دعوش دوغش هار الشرع لي راشا ديت تجوش سو علي غانا سنو قصتشت ديال راسخل اوز بيتسيك بيحكا يا هور قمن تيب تيبار لوز بيحكا نعم بيلوز صار هاردين بين صار ديال درخل تكون مسنين بيوت باخشناها مخ باخشناها علي خانو ووز علي خانو ديال دق غلقش دوز يخدحل صندادي همدي سي ازوي وينا يا غلوش خمخ نتورك غلغي درجش وينا خمخ اسخلره ويخم بيزبوش قونغ يا سبورتسمنش قصدا ومخبر دابا سبورتسمنش تاني يا غرغل ناخذ شوي دازنا السانديش واش دغلقش شي كسر ساندش ساندي حيت صار بوغ دابا شو زيلش خلط كون شان خوشده خواشت يغاتان ازدي دغديخا ازدي وين ديسلو دوسش ويتسوديان ستوسش خلر نا دعفيكش ويواشت يغاتان يبوغ باش سنو بوستشته شان تاشكر مسترشكر ديال راس الغول وعبرك خد شان الغول دال زكون حديوي اكتر باش دال زكون شقدا قدال اكتر الله وعشق كتر ديال دفع خلدوي يغهر مغهر دحغر سحغر السيقل بقدر ياش قصد زعمك شنقو وقت شنقو ترفل عليك وبيهمروا أنا ديال صلم خلصو صوفيان ديالش وألف خليل قليل ينصر إزر دوتك حولي دوتك إزق وحو وعدو واحد كصير تعمر يتشو مستغ تقوله مستغي بواتش دوتغي بولش دال أخمخ داغ بتحت يوغ تحي دال برت داغ دال أكتو بولوي مساري دال ديكنو قصتي بيا ويبقو دال طوليا دال شي حبيب دوحة الزكون شخ داقا بحقا بحقا سقاء داحا ويمول تجديش الدولار دال أكتو بولوي Аминь, Аллах. Я, с вашего позволения, тезисно переведу то, что сказал имам Троицкого Али Хаджи. Во-первых, он поприветствовал всех, кто приехал сюда, сегодня в нашу республику, республики Ингушетия, для проведения этого турнира дружбы в память, в честь принятия закона о реабилитации репрессированных народов, принятый в 1991 году. Он сказал, что и путь, который вы сюда провели, время в пути, и то время, которое вы здесь проведете, это благодатно. Он сказал, что все мы, каждый из нас должен делать все для того, чтобы между нами была дружба, а не вражда. Он привел слова пророка, которые обращались, саллаллаху алейхи ва саллям, Али, радиаллаху анху. Пророк сказал Али: если у тебя будет 1000 друзей, это немного. Если у тебя будет 1 враг, это уже много. И он говорит, что мы должны сделать все для того, чтобы люди, которые живут на Кавказе, мы похожи по традициям, по своим ментальности похожи. Мы должны делать все для того, чтобы поколение, которое шло за нами, делало все, чтобы между нами росла дружба, а не вражда. И он поприветствовал и сказал слова благодарности организатору этого турнира Алихану Харсиеву. Его заслуги перечислять можно очень долго. Я просто скажу, что он настоящий ингуш и мужчина. Пусть Всевышний вернет ему благом и в этом мире, и в ахире. Всех мы вас приветствуем в Ингушетии. С вашего позволения несколько слов скажет министр спорта. Открытие делать министру, а не слово. Открытие делать министру. Я скажу. Такие мероприятия, которые мы проводим, это, я считаю, нужно делать, это дружба. Если у нас дружба в этом регионе, это сила, спорт это сила, коротко скажу. Удачи всем, будем каждый год проводить эти соревнования. Спасибо. Коротко я хотел бы от всех нас поблагодарить Иису Харсиева, человек, который является руководителем этого комплекса и каждый год очень красиво, на высоком организационном уровне проводит эти мероприятия. Вот.
кто-нибудь желает слово сказать? С гостей. Из гостей. Руслан Яндербеев пару слов скажет, и тогда Руслан откроет наш. Ну, я тоже хочу всех приветствовать, всех участников турнира, уважаемых старейшин на этом турнире. Как уже сказал Мустафа, здесь собрались сильные, самые сильные шахматисты СКФО. Причем я вот отмечу, это состав, который вот сегодня, это самый сильный из всех, которые были раньше команд турнира. Так что борьба будет очень хорошая, напряженная. Я хочу поблагодарить Алихана Харсиева, Ису Харсиева с тем, что они вот этот прекрасный турнир каждый год проводят. Ознаменование принятия закона о реабилитации репрессированных народов. Я вот тоже хочу сказать, что такая трагедия, которая случилась с нашим народом, не должна никогда повторяться. И хочу, чтобы вот этот закон, который принятый, был полностью реализован. И еще раз хочу всех поблагодарить и пожелать всем удачного дня. Кубок репрессированных народов считаю открытым. Тимур, начинайте свою работу. Честной, бескомпромиссной борьбы, и пусть победит сильнейшая команда. Dostlar şorup ancak kulu boşluğu
الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر ولله الحمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yavaş, her şey şirket yapıyoruz. Elhamdülillah. Fatiha. первое заседание, вот свои дела, но я его лучше делал, дик центр авиан, İsa, baş mobil konuda adlı inşallah ya haber bu havaşa bela şunu havaşa bela şalana şunsen daha değer resmen dik hem Allah dik dik işte bu var destek dik işte var dik hem de kararda sadece akça halıç koduza oymuş var dik hem de taksu daha dik çıkıyormuş bulatsın dik şu dik derdi daha lemu dik hem arıyorlar bula kayına daha soğuk oldu bu da yaşan değer resmen bunu dik mi Allahümme salli ala Muhammed ve sallam Bir sene hafizim böyle aslında az diye. Lamskin mostiki, lamskin mostiki, çay malma. Alhamdulillah, olsa çok olsun. O gen o daha fazla da şu bu ahde şu şan dolurdu. Hiç olur dağlı. Reklam tadi ve nah tadi. Oy amelleyizler şu kadar lezzeti dolu şu an. Kol bunlar da diye ve derece yakat hudda hazır gayen salt. Tamam afan sonra. Tümel boş kışına hay aşağı tutku. السجل فؤاد يا شنو واش بدي السلام دحقية سكرة كرة دحقية الله رياض الله رياض خوش ولا ما له حد